Maswera bwanji ndine Nesta the Black Teacher. Lero lachiwiri pa 27 January mchaka cha 2026 ndabweranso ndi ma update awiri atatu. Lero nkhani yathu yoyamba tiyambire ku India. Ku India kumeneku kwabuka muliri wa matenda amene amadziwika ndi dzina lonena kuti Nipah virus. Matenda amenewa abuka kumbali ina ya ku India yochedwa Bengal, ndipo maiko ambiri ku Asia including kuno ku China ali chelu ndi mantha ndi potengera kuti India ndi dziko loti lili pafupi ndi maiko amenewa, ndipo anthu ambiri amakhala akuyenda kuchoka ku India kupita maiko kubwera ku China. Nanga ndi chifukwa chani anthu akuopa kapena akuchita mantha? Matenda amenewa wa Nipah virus ndi matenda woopsa kwambiri. Pa anthu 10 ena aliwonse amene amatenga matenda amenewa pafupifupi 4 mpaka 7, kunena kuti 40 to 70% anthu amene amatenga matenda amenewa amafa. Matenda amenewa amafalikira kuchoka ku zinyama kupita kwa anthu, komanso amafalikiranso kuchoka kwa anthu kupita kwa anthu. Ndi padakali pano matenda amenewa palibe mankhwala yeneni ochiza matenda amenewa, ndipo kulibeko olokatemera amene anapangidwa kale amene amagwira ntchito kutiteteza ku matenda amenewa. Ndipo matenda amenewa virus imeneyi nthawi zambiri imakhala mu mileme mileme yomwe imapezeka m'mitengo ija imachedwa fruit bats. Amenewa ndi amene amasunga mileme, komanso zinyama monga mahosi kaya agalu kaya nkhumba zimathanso kukhala ndi matenda amenewa ndi kupereka kwa anthu. Ndiye anthu amene agwidwa ndi matenda amenewa zizindikiro zake nthawi zambiri zimakhala zosadzindikirika bwinobwino, nene kusadziwika bwino. Nthawi zina anthu amatha kumakhala ndi mafiva, komanso ndi kumakhala ngati kuti agwidwa ndi flu. Koma pamene anthu amene zimakhala serious kuti kufika kupha anthu, nthawi zambiri zimapanga attack brain ya anthu, ndiye zimabweretsa meningitis. Ndi anthu amatha kuyamba kumapanga ma conversions. Kumapanga ma conversions kumakhala ngati akugwa chifufu, ndipo anthu ambiri monga danenera kuti amene amagwidwa ndi matendawa amafa. Ndi chifukwa chake matendawa ali woopsa kwambiri, ndipo amene agwidwa ndipo achita mwayi kupulumuka amathanso kusiyiridwa zilema zoopsa, monga munthu kuyamba kumakhala ndi chifufu, munthu onena kuti sanakhaleko ndi chifufu, chifukwa chonena kuti matendawa amapanga attack brain, ubongo wa munthu. So matenda amenewa a Nipah virus tonse tidziwe kuti abuka ku India, kumbali ina ya ku India yochedwa Bengal. Abuka kumenekoko, ndipo maiko ambiri ali chelu kupanga screen anthu ochokera ku India, makamaka ochokera ku dera limeneli, kuti asafalikire kupita m'maiko ena. Padakali pano ndi ku India kokha kumene matendawa adziwika. Palibenso dziko lina limene lapanga report kuti kwapezeka kuti ma virus yafikako. Kuchoka ku India tiye tilowere ku America. Ku America tinakambapo masabata atatu apitawo kuti kumeneku gulu lija la Customs and Immigration lomwe limagwira anthu amene akukhala mu America kapena amene analowa mu America opanda mapepala kapena zitupa. Gulu limene la ICE lidapha mzimayi wina ku Minnesota. Ndipo mzimayi ameneyi anawombeledwa, ndipo nkhani imene idavuta ndi anthu anayamba kupanga protest. Ndipo nkhani yatsopano ndiyonena kuti kumwekonso ku Minnesota komweko anthu omwewanso a ICE apha munthu mzibambo wina yemwe adali nurse. Ndipo anamuombera ndithu pafupifupi ka 10. Ndi nkhani yake ndiyonena kuti zibamboyi ndi nzika ndithu ya America, ndi iyeyi amathandiza munthu yemwe amagwidwa ndi ICE zimayi wina yemwe adagwesedwa, ndipo iyeyi anapita pamenepo kuti anthandize zimayi. Komano apolisi a ICE anamugwira ndi kumpina pansi, ndipo adapezeka kuti zibamboyi nayenso anali ndi mfuti yake thumba mwake, ndi sikuti adatulusa mfuti kuti afuna aombere apolisi ayi, koma apolisiwo anamulanda mfutiyo, ndi adakali pansi pomwepo asanadzuke, wapolisi wina anamuombera ndithu mpaka kuomba zipolopolo 10 ndi kumuphera pomwepo. Zadziwika tsopano kuti munthu ameneyi ndi wa zaka 30, ndipo ndi nurse yemwe amagwira ntchito pa chipatala china ku Minnesota komweko. Ndi anthu ambiri akwiya ndi nkhani imeneyi, monena kuti kukuchitika zionetsero kumeneku kuti gulu limene la ICE lichoke ku dera limeneli. Kuchoka ku
America komweko tiyeni tilowere ku Iran. Ndikudziwa ambiri mwakhala mukufunsa nkhaniyo kuti ku Iran ma updates akuti bwanji. Tinadziwa dzana kuti sitima za nkhondo za America zinayamba kulowera kufupi ndi dziko la Iran, ndipo padakali pano sitima zimenezi zaunjikana kumeneko muja monga zidaunjikirana ku Venezuela kwa kanthawi zisanapite kukapanga asilikali a America asadapite kukagwira president wa Venezuela. Tsopano sitima zimenezi zayandikira Iran ndipo zazungulira kumeneko. Dzulo kunamveka nkhani yonena kuti sitima ina ya America yayikulu kwambiri yonyamula ndege za nkhondo idathimisa GPS yake ndithu kuti isamaoneke kuti ili dera lanji, inathimisidwa. And zonsezi zikudabwitsa anthu chifukwa America ikudziwa kuti dziko la Iran lili ndi zida za nkhondo makamaka ma drone. Iran zida zake zoopsa kwambiri ndi ma drones. Ndi America nayonso ikudziwa kuti Iran itha kuphwasula sitima zake za nkhondo ndi kuzimirisa m'madzi. Zimenezi zitati zachitika zitha kukhala zoopsa kwambiri chifukwa choti sitima za America makamaka ma aircraft carriers awo sanapangidwepo chipongwe chachikulu pamadzi chiyambireni. And adati achitidwa chipongwe ngati chimenecho zitha kukhala zinthu zovuta kwambiri. Tidziwenso kuti dziko la Iran lilinso ndi magulu amene akulisapota. Dzulo gulu lina la ku Iraq lomwe limagwirizana ndi ulamuliro wa ku Iran lanena kuti lili tcheru ndipo china chilichonse chikangochitika nawonso akuyamba nawo nkhondo. Zamvekanso kuti mtsogoleri wa dziko la Iran Ayatollah tsopano akubisala kapena akubisidwa pansi pa nthaka kuma bunkers, ndipo intelligence imeneyi yaululika ndi dziko lija la Israel limene limatha kulowa ku Iran ndi kutolera intelligence kapena kuti zinsinsi za dziko la Iran. Padakali pano sitikudziwabe kuti kugwanji tidakadikirira, zikachitika tiyamba kuzikamba. Kukamba za America, nkhani ina yomwe titsekere ikhale nkhani yochokera ku Venezuela. Tikudziwa zoti ku Venezuela kuli president watsopano mzimayi yemwe adali vice president wa Nicolas Maduro, amene America kapena Trump adapanga support kuti atenge iye udindo akhale president. Mzimayi ameneyi walankhula koyamba kunena kuti watopa ndi kulamulidwa ndi America. Watopa ndi kuti America izimuuza chochita. Mzimayi ameneyi walankhula poyera kuti tsopano she is tired of taking orders from America. Paja Trump adanena kuti iyeyo ndi amene akulamula ku Venezuela, kusonyeza kuti anthu ambiri amakhulupirira kuti mzimayi amene zimene akuchita zonse akumafuna asangalase Trump. Ndi mzimayi amene walankhula poyera kunena kuti watopa ndi kutenga ma orders kuchokera ku Venezuela. Chifukwa chani mzimayi amene walankhula zimenezi? Tidziwe kuti mzimayi ameneyi akudziwa zoti ku Venezuela kuliso ma supporters a Nicolas Maduro ambiri, ndipo iye akaonetsera kuti watenga mbali ya Trump ndiye kuti ma supporters a Nicolas Maduro ambiri amtenga iye ngati traitor kapena munthu amene anabereka bwana wake. Mzimayi ameneyi akuyenera kuyenda mosamala kapena kulankhula mosamala.